باغ اولین. خدا عالم عجایب آفرید، با کوههای بلند، درختان انبوه و حتی با بهمودهای لوند. خدا این چنین آدمان را آفرید تا که آنها از آفریده او لذت برده درباره آن غم خواری نمایند. آدمان آفریده را خدا آدم و حوا نام نهاد. با آنها عالمی که خدا آفرید به نهایت معقول بود. باغی که میوه های فراوان فایده‌ناک داشت، انگور، ناک، انار، و آدم و حوا آنها را می‌خوردند، معقول بود. ولی از همه بیشتر به آدم و حوا در باغ با خدا بودن معقول بود. او آدمان را خیلی دوست می داشت. در حقیقت خدا آنها را چنان سخت دوست می داشت که خواست به آنها یاری دهد که در اطاعت کاری به او زندگی کنند. برای همین خدا به آدم و حوا درباره بسیار کارهای عجیب که آنها مشغول شده می توانستند نقل کرد و آنها را از یگانه کاری که هیچ وقت کردن ممکن نبود آگاه نمود. خدا به آنها درختی را که در بین باغ می روید نشان داد و گفت: از میوه های این درخت نخورید، اگر شما آنها را چشید می میرید. خدا می خواست که آدم و حوا به او اطاعت کار باشند. می خواست آنها را از خطر امین دارد و آن وقت آنها می توانستند در این باغ زیبا ابداً زندگی کنند. در باغی که خدا آفرید مار نیز زندگی می کرد. از همه آفریدهای خدا وی مکار و رذیل بود. مار خدا را، عالم آفریده خدا را و آدمانی در باغ زندگی می کرده را دوست نمی داشت. و اینک بار مار به حوا صحبت کرده از وی می پرسد: چرا تو و آدم از میوه درختی که در بین باغ می روید نمی خورید؟ خوردن این میوه ها رو به ما خدا منع کرد. اگر ما به او اطاعت نکنیم می میریم. به وی جواب داد حوا. و آنگاه مار چنین خبر داد: اگر از میوه های این درخت چشید شما نمی میرید. برعکس، وقتی که از آن می خورید همه چیز را فهمیده می گیرید و مثل خدا می گردید. حوا به یکی از میوه های مانع شده با دقت نگاه کرد. دید که چگونه آن زیبا است و خواست بفهمد که طعم آن چگونه است. اینک حوا باید انتخاب مهم می کرد و می توانست فرمان خدا را بجا آورد و از میوه منع شده نخورد، یا اینکه می توانست از اطاعت خدا سرکشی نموده میوه به نظر بامزه را بچشد. حوا به خواهش خود تن داد وی از این میوه ها یک چند تایش را پنده خورد. وی آنها را این چنین به آدم داد و آدم نیز از این میوه ها بچشید. آدم و حوا به خدا اطاعت نکردند. برای همین آنها باغ را ترک نموده باید مهنتی وزنین و بسیار میکردند. آنها دیگر هیچ بار به این باغ برگشته نمی توانستند. سالها گذشتند. آدم و حوا پیر شدند و نهایت مردند. خدا همیشه آدم و حوا را دوست می داشت، ولی آنها برای آنکه انتخاب نادرست نموده فرمان او را اجرا نکردند، او را به نهایت غمگین نمودند. باغ حیوانات شنا کننده. عالم خدا آفریده را آدمان گوناگون پر کردند. بسیاری آنها با یکدیگر مناسبت بد نموده به خدا گوش نمی دادند و این آفریدگار آنها را بسیار غمگین می کرد. ولی در روی زمین مردی پارسای با نام نوح زندگی می کرد. نوح و عائله وی خدا را دوست می داشتند و کوشش می کردند که به او مقبول باشند. آنها
باغ خود را نگاه و بین نموده به حیوانات خود غمخواری می کردند. آنها یکدیگرشان را دوست می داشتند و با همه آدمان مهربان بودند. خدا از نوح و عائله وی خوشنود بود. بار خدا به نوح امر نمود که کشتی سازد. خدا گفت که این کشتی باید کلان و مستحکم باشد و برای آنکه آب به درون این کشتی غیر عادی ندرآید، سوراخی های آن را با دقت محکم کردن لازم است. نوح خانه خود و یک چند درخت زیتون را که در نزد خانه اش بودند و باز بیابان بی آخر را از نظر گذراند. ولی وی آبی را ندید که این کشتی کلان در آن شنا کرده تواند. آنگاه خدا به نوح نیتش را آشکار نمود. او به زمین باران را می ریزد و تا آن وقتی که آب تمام زمین را نمی پوشد باران قطع نمی شود. اما نوح و عائله وی در درون کشتی در بیخطری می شوند. نوح از وعده خدا که عائله وی را نگهبان می شود خرسند شد. از افتش به وی لازم است که کشتی نچندان کلان سازد. ولی نوح این فکرش را به آخر نرسانید که خدا به وی امر نمود که به کشتی از هر نمود حیوانات یک جفتی بگیرد. پس باید کشتی به نهایت عظیم ساخت. نوح به آسمان نگاه کرد ولی یگان ابرچه را ندید. مردم البته به حال وی وقتی که به ساختن کشتی آغاز می کند خواهد خندید. اینک نوح باید انتخابی مهم می کرد. وی می توانست به خدا گوید خوب، من این کشتی را می سازم. من آن را می سازم حتی اگر که به زمین یگان قطره باران نافتد و در آسمان یگان ابر پیدا نشود. یا اینکه نوح می توانست اطاعت نکند و به خدا گوید نه، من کشتی نمی سازم، همسایه ها به حالم خواهند خندید. و نوح چیکار کرد؟ وی تخته ها را تیار نمود، اسباب هایش را گرفت و به ساختمان کشتی آغاز نمود. و این کشتی غیر عادی را به نهایت عظیم چطوری که خدا میخواست ساخت و تا که درون کشتی خشک باشد سوراخی هایش را با دقت محکم نمود. بعد نوح از هر نمود حیوانات یک جفتی جدا کرد. به کشتی زرافه های گردن دراز و خارپشت های خردکک وارد شدند. میمونچه های چالاک و اسب های دوند. سنگ پشت های لوند از همه آخر بودند. وقتی که نوح و عائله وی به درون کشتی در آمدند خدا از قفای آنها در را محکم نمود. آنگاه نوح از تیریزچه خردکک نگاه کرد و دید که باران آغاز یافت. باران 40 روز و 40 شب بارید. چطوری که خدا گفت آب تمام زمین را پوشاند. ولی درون کشتی خشک بود و آدمان و حیوانات در درون آن در بیخطری بودند. نهایت باران قطع گشت و آفتاب نمودار شد. بعد از آن که زمین خشک شد یگان خطر به ساکنان آن مانع نشد که به بیرون برآیند. نوح به خدا برای آنکه حیات او و عائله اش را نگاه داشت منتداری بیان نمود و خدا در آسمان رنگین کمان را برآورد و وعده داد که دیگر هیچگاه زمین را زیر آب نمی کند. خدا همیشه نوح را دوست می داشت و بسیار از آن خوشنود بود که این آدم انتخاب درست نمود. آن را بلندتر سازید. باری در وقتهای قدیم ساختمانچی های بسیار جمع شده بودند تا که خشت زیاد ریزند. خشت را پگاهی می ریختند، روزانه می ریختند، بیگاهی و حتی شبانه.
одамон метавонистанд ин қадар хишти зиёд резанд, зеро якдигарро мефаҳмиданд. сохтмончие ки барояш гил лозим буд, гил мегуфт ва ҳама мефаҳмид ки вай чӣ мехоҳад ва барояш гил меовард. касе ки барояш об лозим буд, об мегуфт ва ҳама мефаҳмид ки сухан дар бораи чӣ меравад ва барояш об меовард. касе ки барояш коҳ лозим буд, танҳо коҳ мегуфт ва ҳама мефаҳмид ки вай чӣ мехоҳад ва барояш коҳ меовард. вале барои чӣ ин одамон шабу рӯз хишт мерехтанд? барои он ки онҳо мехостанд чизи боҳашамате созанд. онҳо қарор доданд шаҳре бино кунанд ва дар он бурҷеро то осмон барпо намоянд. одамон гумон мекарданд ки агар онҳо сохтмонро ба охир расонанд, ба воситаи ин бурҷ то осмон расида метавонад ва он гоҳ онҳо мисли худо пури иқтидор шуда метавонанд. вале худо аз сохтмончиён норозӣ буд. ӯ медонист ки ба одамон оқилӣ намерасад ки ин гуна иқтидорро дуруст истифода баранд. онҳо хатоҳои зиёде намуда ба якдигар зарари зиёд мерасонанд. инак сохтмончиён бояд интихоби муҳим мекарданд. онҳо сохтмони бурҷ ва ба худо баробар шуданро давом медиҳанд ё ин ки сохтмонро қатъ карда ба хотир меоранд ки ба ҳама чиз худо роҳбарӣ мекунад. одамон сохтани бурҷро давом доданд, баландтар ва боз ҳам баландтар. худоро меҳнати онҳо хурсанд намекард. барои ҳамин ӯ тавре кард ки сохтмончиён бо забонҳои гуногун гап заданд ва акнун вақте ки яке аз онҳо гил талаб мекард, баъзеҳо барояш коҳ меоварданд, дигарон бошад об медоданд. барои одамон фаҳмидани якдигар бениҳоят мушкил шуд ва дар давоми рӯзҳо дигар хишт рехта натавонистанд. шаҳре ки дар он бурҷи то осмонро бино кардан мехостанд, бобил ном гирифт, зеро дар он забонҳо аралаш шуданд. аз ҳамон вақт инҷониб одамон бо як забон гап намезаданд. одамон аз бобил баромада ба сохтани дигар шаҳрҳо оғоз карданд. дар ҳар кадоми онҳо бо забони худашон гап мезаданд ва дери нагузашта бобил тамоман холӣ шуд ва бурҷи бобилӣ ба тӯдаи хиштмайдаҳо табдил ёфт. худо одамони дар бобил зиндагӣ мекардаро дӯст медошт. ӯ афсӯс мехӯрд ки онҳо ин гуна интихоб карда қарор доданд ки ба худо баробар шуда метавонанд. خانه خود را ترک می کند. ابراهیم با زن خود سارا در خیمه زندگی می کرد. در نزد خیمه آنها در آتش خوراک می پختند و در زیر سایه درخت کلان استراحت می کردند. گوسفندان و بزهای ابراهیم در صحرا می چریدند. شترهای وی از چشمه آب می نوشیدند. در خیمه ای که برای ابراهیم مثل خانه خدمت می کرد، وی خود را خوشبخت حس می کرد. هر وقت ابراهیم به جای نو نه دورتر از جای پیشینه‌اش می کوچید. وقتی که در صحرا علف نمی ماند و آب چشمه خشک می شد، آنها با سارا چیز و چاره خود را جمع می کردند، غلامانشان را می گرفتند و با رمه هایشان به جای دیگر می رفتند. در آنجا آنها از سر نو خیمه خود را برپا می کردند. باره
خدا به ابراهیم امر نمود که به مملکت دور رود. او میخواست به ابراهیم چنین زمینی دهد تا که وی در آن همیشه زندگی کرده تواند. خدا میخواست که ابراهیم عائله کلان داشته باشد و همه در عائله وی خدا را دوست داشته او را خداوند خوانند. اینجا را ترک نما و به آن جای رو که من به تو نشان میدهم، گفت خدا به ابراهیم. در آنجا من درباره تو غمخواری خواهم کرد و در آنجا عائله تو خانه ابدی خواهد یافت. ابراهیم به خیمه زیبای خود و رمه آرام چریده ایستاده نگاه کرد. در اینجا علف و آب کفایگی میکرد. هیچ کس ممکن از این خلجا رفتن نمیخواست. اینک ابراهیم باید انتخابی مهم میکرد و میتوانست به گپ خدا گوش دهد و این جایها را ترک کرده به آن جای رود که به وی خدا فرمود، یا اینکه وی میتوانست در خیمه خود از زندگی حلاوت برد. و اینک ابراهیم چیکار کرد؟ وی چیز و چاره خود را جمع کرد تا که از پس خدا رود. سارا به وی یاری رساند که بخچه های لباس ها را به قفای خرها و خورجین های خوراکواری داشته را به قفای اشترها بار کند. ابراهیم همه گوسفندان و بزهایش را گرد کرد، به گاو و بقه ها آب داد. بعد وی خیمه اش را جمع کرد، آتش را خاموش نمود و به راه برآمد. ابراهیم به آن جایی می رفت که خدا می برد و می دانست که دیگر هیچگاه به جای اولش بر نمی گردد. راه ابراهیم دور و دراز بود. همراه وی این راه را زنی وی سارا و پسر برادری وی لوط طی می کردند. نهایت آنها به زمین نو که پیشتر آن را یگان مراتب ندیده بودند رسیدند. در اینجا علف نرم تا که گوسفند و بزها را نگاه و بین کنند خیلی زیاد بود و چشمه های بسیاری بودند تا که به گاو و بقه ها آب دهند. در اینجا درختی بزرگی می روید که در زیر آن خیمه خود را ماندن ممکن بود و هنگام گرمی در سایه آن پناه برده می شد. ابراهیم، سارا و لوط در خانه نو خود خوشبخت بودند. آنها به خدا شکرگزاری کردند و نسل آنها خلقی بزرگ گشتند. خدا بسیار خوشنود بود که ابراهیم به زمین نو رفت. او به ابراهیم برکت داد و برایش همه آن چیزی را که لازم بود و حتی بیشتر از آن را تقدیم نمود. زمین را با هم دیدن. ابراهیم خدا را دوست می داشت و از پس او به زمین نو روان شد. این زمین از چراگاه و چشمساران بای بود. به ابراهیم علف و آبی بسیار لازم بود، زیرا وی گوسفند، بز، گاو و بقه های زیادی داشت. لوط نیز مثل امکش رمه کلان گوسفند، بز، گاو و بقه ها داشت و با آنها نیز علف و آبی بسیار لازم بود. ابراهیم و لوط یاردمچیانی داشتند که بر رمه های آنها نگاه و بین می کردند و اینک آنها بین خود به جنجال در آمدند. بعضی آنها می خواستند که تمام چراگاه و چشمه ها به ابراهیم تعلق داشته باشند. دیگران اصرار می کردند که علف و آب باید از آن لوط باشند. ابراهیم زمین نو را از نظر گذراند. خدا با او گفت که آن همیشه از آن عائله او خواهد بود. اینک ابراهیم باید انتخابی مهم میکرد و میتوانست به جیانش رازیگی دهد که قسم زمین را گیرد. برای چی لوط آن را موافق خواهش انتخاب نکند؟ یا اینکه ابراهیم میتوانست لوط را از نزدش راند و گوید که تمام زمین را به خود میماند.
иброҳим медонист ки худо мехоҳад ки ин замин ба оилаи вай тааллуқ дошта бошад ки насли иброҳим қавми махсус интихоб намудаи ӯ гардад ки ҳама дар оилаи вай худоро ҷалол мехонданд, на ин ки байни худ хархаша мекарданд. ва иброҳим ба лут таклиф намуд: дар ин ҷо замин бисёр аст, ту метавонӣ дилхоҳ қисми онро интихоб намоӣ. лут он ҷоеро интихоб намуд ки алафи бисёр ва оби фаровон дошт. лут рафт ва иброҳим боз замини худро аз назар гузаронд. ва ин лаҳза вай шунид ки чӣ тавр худо сӯи вай муроҷиат намуд: ман ба ту оилаи калон медиҳам, иброҳим, ва ин замин ҳамеша аз они насли ту хоҳад буд. баъд иброҳим ба он ҷое ки дарахтони калон мерӯиданд равон шуд. дар он ҷо вай дуо кард ва ба худо ҳамду сано хонд. иброҳим хурсанд буд ки худо ҳамеша дар бораи насли вай ғамхорӣ хоҳад намуд. оши наск. писари иброҳим ва соро исҳоқ ба воя расид ва ривқоро ба худбазанӣ гирифт. исҳоқ соҳиби ду писар гардид ки дар як рӯз таваллуд шуданд. бачаҳо дугоник буданд, вале бо қиёфа ва феъл ба якдигар монанд набуданд. як писари исҳоқ ҳангоми таваллуд шудан пашмнок буд ва ӯро эсов ном диҳоданд. вай якчанд дақиқа пештар аз бародари худ ба дунё омад. аз ин бармеояд ки эсов писари калонӣ буд ва нахуст зодагӣ ба вай тааллуқ дошт. бо мурури вақт вай бояд сарвари қавми худ мегашт. вақте ки эсов ба воя расид, вай марди бақувват гардид ва вақти зиёдро дар шикор мегузаронд. ба писари дигари исҳоқ яъқуб ном доданд. ӯ вақти таваллуд шудан аз пошнаи бародари худ медошт. вақте ки вай ба воя расид, кӯшиш мекард ки аз назди хона дур наравад. ба вай аз моҳӣ ва сайде ки бародараш меовард хӯрок тайёр кардан гуворо буд. баъд бародарон якҷоя он чизеро ки яъқуб тайёр карда буд мехӯрданд. яъқуб аз эсов ҳамагӣ якчанд дақиқа хурдтар буд. вай бисёр мехост ки ягон вақт ба қавми худ сарвар шавад. бори эсов аз шикор бисёр гурусна баргашт. яъқуб бошад рӯзи дароз дар деги калон оши адас мепухт. он чунон бӯи бомазза дошт. бӯи наск дар тамоми гирду атроф паҳн шуда буд. эсов онро бӯй кашид ва худро бениҳоят гурусна ҳис намуд. барои як коса оши наск вай тайёр буд ба яъқуб ҳама чизи мехостагиашро диҳад. яъқуб қарор дод бародарашро фиреб диҳад. ва ана вай ба бародари калонияш чӣ гуфт: ман ба ту оши наск медиҳам, аммо барои ин ту нахуст зодагиятро ба ман медиҳӣ. вақте ки ин лаҳза фаро мерасад, ту ба ман иҷозат медиҳӣ ки ба қавм сарварӣ кунам. инак эсов бояд интихоби муҳим мекард. вай метавонист тоқат кунад ва ягон чизи дигар хӯрад. он гоҳ дар оянда вай сарвари қавм мешуд, ё ин ки вай метавонист оши наскро худи ҳозир хӯрад. он гоҳ вай бояд нахуст зодагии худро ба яъқуб медод. эсов дар ҳақиқат сахт гурусна буд. барои ҳамин вай ба яъқуб гуфт: нахуст зодагӣ аз они ту. вақт расад метавонӣ сарвари қавми мо шавӣ. ва акнун ба ман хӯрок деҳ. яъқуб хоҳиши бародарашро иҷро кард. эсови гурусна хӯрок мехӯрд ва худро ҳеҷ маън карда наметавонист. вай ҳатто фикр намекард ки чӣ кор кард.
وی نخست زادگی خود را برای یک کاسه آش نسک فروخت. خدا غمگین شد که عیسی این گونه بی‌طاقت و بی‌عقل بود، ولی به یعقوب به برادری وی او یاری می دهد که سرور عاقل قوم گردد. دست‌های سرموی. یعقوب بسیار می‌خواست سرور قوم خود شود و با نیرنگ عیسی را مجبور ساخت که نخست زادگیش را به وی فروشد، ولی به وی باز لازم بود که برکت پدرش را به دست آورد. در آن لحظه اسحاق پدری وی خیلی پیر شده بود، وی نغز نمی‌شنوید و قریب که کور بود. باری رفقا مادر یعقوب به پسرش گفت: یعقوب، انا من چی فکر کردم؟ دستهای برادر تو عیسی سرموی هستند. پوست بز را گیر، دستانت را به آن پیچان و خود را عیسی وانمود بکن. آنگاه پدرت به تو برکت خود را خواهد داد. یعقوب بسیار میخواست سرور قوم شود، برای همین راضی شد. وی دستانش را با پوست بز پیچاند و به خیمه پدرش در آمد. همراه خود وی برای این کار خوراکی تیار کرده مادرش را گرفت. اسحاق بوی لذیذ طعام گوشتدار را حس نمود. وی گمان کرد که این بوی خوراکی از صید تیار کرده است که عیسی از شکار آورده بود. یعقوب باشد گمان پدر خود را این کار نکرد. اسحاق همه طعام را خورد و گفت: پسر کلانی خود عیسی را برکت می دهم. دستان عیسی سرموی می باشند. پسر من عیسی تو هستی. اینک یعقوب باید انتخاب مهم می کرد و می توانست راست گوید. در این حالت پدرش به او برکت خود را که به عیسی تعلق داشت نمی داد، یا اینکه وی می توانست دروغ گوید و خود را عیسی نامیده برکت پدر را بگیرد. و یعقوب چیکار کرد؟ وی به پدرش دستان با پوست بز پیچانیده را دراز کرد. اسحاق پسر خود را خوب دیده نمی توانست، ولی وی باور کرد که در نزدش عیسی ایستاده است. برای همین وی را برکت داد. همین طور یعقوب سرور قوم شد. این را فهمیده عیسی سخت به غضب آمد. وی چنان به غضب آمده بود که قرار داد همین که برادرش را یابد وی را میکشد. مادر به یعقوب یاری داد که به سفر تیار شود. بله، یعقوب سرور قوم شده بود، ولی بعد از آن چی که روی داده بود او در خانه‌شان مانده نمی توانست. وی مجبور بود از عیسی گریزد. خدا غمگین بود که یعقوب دروغ گفت، ولی به هر حال او یعقوب را دوست می داشت و به کجا که وی نمی رفت وی را همراهی می کرد. برادران. یعقوب خود را خیلی تنها حس می کرد. سالهای دراز وی در دوری از خانه خود زندگی می کرد. از آن وقتی که او خانه پدرش را ترک نمود سالهای زیاده گذشتند. اکنون وی عائله کلان خود را داشت. وی گوسفند، اشتر و بزهای بسیار داشت. وی گاو و خرهای بسیار داشت، ولی در نزد وی برادرش عیسی نبود. یعقوب میخواست به وطنش برگردد، ولی میترسید. وقتی که خانه اش را ترک میکرد عیسی خیلی خشمگین بود. ممکن او تا حال مرگ برادرش را میخواهد. ممکن عیسی میخواهد تمام عائله یعقوب را نابود کند. یعقوب خود را چنان تنها حس میکرد که نهایت قرار داد به خانه‌شان با امید آن برگردد که خدا آنها را با عیسی آشتی میکند. همراه عائله و رمه‌های خود یعقوب به راه برآمد. در راه او آدمان را به نزد عیسی روان کرد. وی میخواست برادرش را از بازگشت خود
ба хонаашон огаҳ намояд. ва инак вай аз фиристодагон фаҳмид ки эсов ба назди вай баромад ва танҳо не, ҳамроҳи вай 400 нафар одам буданд. аз ин хабар ба ваҳм омада, яъқуб бо илтиҷо ба худо рӯ овард. ту ба ман амр кардӣ ки ба хона баргардам. ту ваъда додӣ ки ба ман ғамхорӣ хоҳӣ намуд. ту ҳамеша маро дӯст медоштӣ ва бароям некӣ мекардӣ. ман оилаи калон дорам ва ҳозир ба ёрии ту эҳтиёҷ дорам. аз ту хоҳиш мекунам маро аз эсов муҳофизат намо. рӯзи дигар яъқуб ба эсов қисмеро аз раммаҳояш чун тӯҳфа равон кард. ӯ ба эсов буз, гӯсфанд, уштур, хар ва гову буқаҳоро фиристод. баъд аз як рӯз яъқуб эсов ва ҳамроҳони вайро дид. фиристодагон ба эсов тӯҳфаҳоро тақдим карданд ва гуфтанд ки ин ҳама аз бародари вай яъқуб мебошад. яъқуб охир ин қадар сол гузашта буд. як вақтҳо яъқуб бо ҳилаву нейранг вайро маҷбур кард ки аз сарварии қавм даст кашад ва ана акнун вай ба хона бармегардад. инак эсов бояд интихоби муҳим мекард. вай метавонист 400 мардро равон кунад то ки онҳо яъқубро кушанд ва тамоми оилаи вайро нобуд созанд, ё ин ки вай метавонист яъқубро бубахшад ва ба он иқрор шавад ки худаш интихоби нодуруст намуд. охир вай набояд нахуст зодагиашро барои як коса оши наск мефурӯхт. эсов ҳамроҳи оила, раммаҳо ва ҷанговаронаш ба пеш ба назди яъқуб равон шуд. вақте ки издиҳоми калонро бо сарварии эзов дид, яъқубро тарс зер намуд. аммо вай ба қафо нагашт. вай ба оилааш амр кард ки дар ҷояшон истанд ва худаш танҳо ба пеш рафт. яъқуб оҳиста ба эсов наздик шуд ва аз самими қалб вайро шодбош гуфт. эсов дастонашро сӯи бародараш дароз кард ва ӯро ба оғӯш кашид. онҳо механдиданд, гирья мекарданд ва якдигарро бо овози баланд хайра мақдам мегуфтанд. боз якҷоя шудан ин қадар аҷоиб буд. бародарон медонистанд ки худо байни онҳо сулҳу амониро мехоҳад. худо тамоми роҳ ҳамроҳи яъқуб буд. акнун худо вайро ба хона овард то ки яъқуб сарвари қавм гардад. дар чоҳ яъқуб 12 писар дошт. баъзан онҳо аҳлона меҳнат мекарданд ва баъзан мисли дигар бародарон хархаша мекарданд. яке аз писарони яъқубро юсуф меномиданд. вай аз дигар бародарон хурдтарин буд ва аз падараш дур намешуд. писарони калонии яъқуб дар саҳро кор мекарданд ва рама мечаронданд. вақте ки юсуф калон шуд, вай ба онҳо ёрӣ мерасонд. баъзан яъқуб чун дигар падарон гоҳ ба як писар, гоҳ ба писари дигараш тӯҳфа мекард. аммо боре вай ба юсуф чизи бениҳоят аҷиб, либоси нав ва бисёр зебо тӯҳфа намуд. либоси ҳар кадоми писарони яъқуб ранги муайян дошт: хокистарӣ, сабз, қаҳваранг. вале либосе ки падар ба юсуф тӯҳфа кард ҳарранга буд. дар он ҳама рангҳои рангинкамон буд: зард, сурх, кабуд, бунафш ва боз тиллоӣ ва нуқрагин. ин либоси аҷоиб буд. юсуф ҳамон лаҳза онро пӯшид. ӯ чӣ хел хушбахт буд. вале бародарон ба юсуф ки падараш ин қадар либоси зебо тӯҳфа намуд, ҳасад мебурданд. бори шабона юсуф хоби аҷиб дид. бедор шуда вай онро ба бародаронаш нақл кард. ман хоб дидам ки шумо 11 банди ғалла шудед.
ман банди 12 будам ва ҳамаи шумо ба ман таъзим мекардед, зеро ман аз ҳама калонӣ будам. вале бародарон намехостанд ба хурди хона таъзим кунанд. онҳо дигар дар бораи хобҳои вай шунидан намехостанд. барои ҳамин вақте ки юсуф ба онҳо боз як хоби дигарашро нақл кард, бисёр хашмгин шуданд. ин маротиба ба ӯ офтоб, моҳ ва 11 ситора таъзим мекарданд. он гоҳ падар аз вай пурсид: наход ман ва модари ту ягон вақт ба ту барои таъзим меоем ва ҳамаи 11 бародаронат дар назди ту ҳам мешаванд. бародарони юсуф бисёр ҳасадхӯр буданд. онҳо дар бораи он тӯҳфаи аҷиб ки падарашон ба юсуф карда буд, ҳеҷ фаромӯш кардан намехостанд. ва акнун юсуф боз мегӯяд ки онҳо бояд ба вай таъзим кунанд. инак бародарон бояд интихоби дуруст мекарданд. онҳо метавонистанд юсуфро ба ҳолаш гузошта ба корҳои худ машғул шаванд. онҳо ба хотир оварда метавонистанд ки падарашон ба онҳо чӣ гуна тӯҳфаҳои хуб мекард. ё ин ки онҳо метавонистанд аз юсуф либоси рангаашро кашида гиранд ва ӯро ҳатто кушанд, то ки дигар дар сари роҳи онҳо наистад. ва бародарон чӣ кор карданд? онҳо ба юсуф вақте ки вай бо хоҳиши падар онҳоро хабаргирӣ омад, дарафтиданд. корҳои бародаронаш хуб буданд, аммо дери нагузашта ҳоли юсуф хеле бад шуд. бародарон аз тани юсуф либоси рангаашро кашида гирифтанд ва худашро ба чоҳи чуқур партофтанд. онҳо вайро куштан мехостанд, вале дар роҳ корвонеро диданд ки ба Миср равон буд. он гоҳ яке аз бародарон таклиф намуд: биёед юсуфро ба тоҷироне ки ба корвон ба Миср мераванд фурӯшем. ва онҳо ҳамин тавр карданд. баъд бародарон либоси юсуфро хунолуд карда дарронданд. акнун он чунин менамуд ки гӯё юсуф дар он бо ҳайвони ваҳшӣ мубориза мебурд. онҳо либоси дарридаро ба падарашон оварданд ва ӯро бовар кунонданд ки ҳайвони ваҳшӣ бародари хурдии онҳоро хӯрдааст. яъқуб барои писари дӯстдоштаи худ мотам гирифт ва фикр мекард ки дигар ҳеҷ гоҳ ӯро намебинад. он ки бародарон бо юсуф ин қадар ҷоҳилона рафтор карданд, худоро ғамгин намуд. вале ӯ дар Миср юсуфро тарк накард ва ҳамеша ҳамроҳаш буд. интизории тӯлонӣ. юсуф дар дурӣ аз хонаи падарӣ зиндагӣ мекард. тоҷироне ки бародарон ба онҳо юсуфро фурӯхтанд, вайро ба Миср оварданд. дар он ҷо вай бояд дар хонаи як мисрии бой хизмат мекард. юсуф коргари хуб буд ва ҳамаи он кореро ки ба вай мефармуданд иҷро мекард. аммо бори зани хоҷаин аз юсуф сахт хашмгин шуд. вай бо воситаи фиреб шавҳарашро маҷбур сохт ки юсуфро ба зиндон партояд. акнун юсуф паррандаҳоеро ки дар озодӣ парвоз мекарданд дида наметавонист. дар рухсораҳояш қатраҳои боронро ҳис карда наметавонист. дар маҳбас будан ба вай тамоман маъқул набуд. рӯз аз рӯз вай умед дошт ки худо ба вай ёрӣ медиҳад ки аз зиндон озод шавад. аммо вақт мегузашт, вале дар ҳаёти ҷавон ягон дигаргуние дида намешуд. инак юсуф бояд интихоби муҳим мекард. вай метавонист ёрии худоро интизор нашуда кӯшиш намояд ки аз зиндон барояд. мумкин аст ки вай метавонист бо ягон зиндонбон забон як кунад. мумкин аст ки вай калидҳоро дуздида ба озодӣ мебаромад
یا اینکه وی میتوانست به خدا توکل نموده به آن باور کند که همه آن چیزی که روی داده ایستاده است قسمی از نیت خدا می باشد. وی میتوانست انتظار شود که کی خدا به وی میکشاید که چه کار باید کند. یوسف قرار داد که به خدا توکل می کند. وی در زندان مدت زیادی نشست و باری به نزد وی آدمی آمد و یاردمچی فرعون بود. شاه مصر فهمید که یوسف تعبیر خوابها را می داند و شاه مصریان خوابی دید. اکنون وی برای یوسف فرستاد تا که یوسف خواب وی را معنی داد کرده دهد. یاردمچی فرعون یوسف را به قصر آورد. در آنجا جوان فهمید که فرعون در خوابش 7 مادگاوی خوبصورت و فربه و 7 مادگاوی بدصورت و لاغر را دیده است. خدا با یوسف گشاد که خواب فرعون چه معنا دارد و یوسف گفت 7 مادگاوی فربه این 7 سال فراوانی است. در صحراها گندم بسیاری می روید و مردم گرسنگی نمی کشد. 7 مادگاوی لاغر این 7 سال قحطی است. وقتی که گندم در صحرا نابود می شود و به مملکت گرسنگی می آید. فرعون پرسید ما یگان کار کرده می توانیم؟ یوسف جواب داد وقتی که حاصل فراوانی می روید قسمی از آن را در انبارهای کلان ذخیره کردن لازم است. این ذخیره ها را هنگام گرسنگی استفاده بردن ممکن می شود. یوسف یاردمچی کلان فرعون گردید. با وی به حساب گرفتن تمام غله در مصر جمع آورده شده را سپردند. در سالهای فراوانی یوسف زیادتی غله جمع شده را در انبارهای کلان می ریخت. بعد سالهای خشکسالی آمدند که از بی‌آبی حاصل از ریشه‌اش خشک می شد. در مصر گرسنگی آغاز یافت، اما انبارهای یوسف پر از غله بودند. از ذخیره های نمودگی وی به همه احتیاجمندان غله می داد. مصریان از نزد یوسف با غله برگشته برای خودشان خوراک تیار می کردند. خدا از یوسف خرسند بود که وی به او توکل نمود و یاری را از او انتظار بود. نیت خدا در حقیقت عجایب بود. خدا به یوسف یاری داد که در مصر آدمی مهم گردد. من یوسف. یوسف را به تاجرانی که به مصر می رفتند به غلامی فروخته برادران به نزد پدر برگشتند و یعقوب را باور کناندند که پسری خورده وی زنده نیست. برادران البته می دانستند که یوسف نمرده است، ولی آنها گمان داشتند که دیگر هیچگاه وی را نمی بینند. از قفای 1 سال خشکسالی سال دیگری خشکسالی آمد و باز در صحراها گندم نروید. سال آینده نیز این حالت به عمل آمد و این 7 سال رسا دوام کرد. نهایت در یگان کس دانه نماند که گرسنگی را رفع نماید. این به نهایت خبری بد بود. ولی بعد یعقوب خبرهای خوب را شنید. نان در مصر است. در این مملکت یک مرد عاقل ذخیره کلان گندم را کرده بود. یعقوب پسرانش را فریاد کرد. وی به آنها فرمود که به مصر روان شوند. وقتی که آنها از آنجا گندم را خریده می آیند، خوراک بسیار تیار کرده گرسنگی را فراموش می کنند. برادران اشتر سوار به راه برآمدند. راه آنها طولانی بود و نهایت آنها به مصر رسیدند. در آنجا آنها درباره آدمی مهم که ذخیره کلان گندم داشت فهمیده گرفتند. به نزد وی آمده آنها خیلی با آدابانه رفتار کردند. آنها به وی تعظیم کردند و خواهش نمودند که وی به آنها گندم فروشد. پسران یعقوب نمی دانستند که با برادری خودشان گپ می زنند. ولی یوسف برادران خود را شناخت. وی در خاطر داشت که چطور 1 چند سال پیش آنها او را به تاجران فروخته بودند. وی از آنها اینچنین فهمید که
дар хона бо падарашон биньёмин бародари хурдии вай ки юсуф боре ҳам надидааст монда буд. барои ҳамин юсуф дар миср яке аз бародаронро манъ кард ва дигаронро ба хонаашон ҷавоб дод ва аз онҳо қавл гирифт ки онҳо бармегарданд ва биньёминро меёранд. юсуф фармон дод ки халтаҳои бародаронашро бо гандум пур кунанд ва пули барои он додаро дар даруни ин халтаҳо маҳкам кард. вақте ки бародарон ин пулҳоро ёфтанд, намедонистанд ки чӣ фикр кунанд. онҳо тарсиданд ки юсуф онҳоро нобуд мекунад. вале ба ҳар ҳол писарони яъқуб ба миср баргаштанд ва биньёминро ҳамроҳи худ оварданд. юсуф барои онҳо зиёфат тайёр кард ва ба хонааш даъват намуд. дери нагузашта бародарон бо халтаҳои пур ба қафо баргаштанд. вале ҳамин ки онҳо аз шаҳр дур шуданд, юсуф ки дар халтаи биньёмин ҷоми нуқрагини худро пинҳон намуда буд, ба ғуломаш фармуд ки аз қафои онҳо равон шавад ва онҳоро ба назди вай баргардонад. вай гуфт ки маҷбур аст биньёминро барои дуздидани ҷоми нуқрагин дар миср манъ кунад. бародарони калонии вай гуфтанд ки наметавонанд биньёминро дар миср монанд, зеро ин хабар падари онҳоро беҳад ғамгин хоҳад кард. акнун юсуф фаҳмид ки бародарони вай чӣ қадар хубтар гаштанд. инак юсуф бояд интихоби муҳим мекард. вай метавонист дар бораи он хубие ки дар зиндагии вай ба амал омад, вақте ки вай ба миср афтид, фикр кунад. вай метавонист дар бораи амборҳои пур аз гандум ва одамоне ки ба шарофати ин аз гуруснагӣ намурданд, фикр кунад. вай метавонист худро ба бародаронаш ошкор кунад ва он бадиеро ки онҳо ба вай карданд бахшад. ё ин ки вай метавонист ба хотир оварад ки чӣ тавр онҳо ӯро ба тоҷирон фурӯхтанд ва қасд гирифта онҳоро ба зиндон партояд. ва ана юсуф чӣ кор кард? вай фарёд намуд: ман юсуф, бародари шумо. писарони яъқуб аз тарс ба ларза даромаданд, вале юсуф онҳоро ором намуд. ман медонам шумо маро куштанӣ будед, вале худо маро ба миср овард то ин ки ман оилаи худро наҷот диҳам. дар ин ҷо гандум кифоя аст ки хӯрок тайёр кунем ва ягон касе мо аз гуруснагӣ намемирад. падари маро ба ин ҷо биёред ва мо боз якҷоя мешавем. юсуф фаҳмид ки худо ҳамаи бадиро дар ҳаёти вай ба некӣ табдил дод. худо аз он хурсанд буд ки юсуф инро фаҳмид ва инчунин аз он ки юсуф бародаронашро бахшид ва ба оилаи худ ёрӣ расонд. сабади шинокунанда. аз он вақте ки юсуф бо бародаронаш дар миср сокин шуд, солҳои зиёде гузаштанд. акнун дар миср фиръавни дигар ҳукмронӣ мекард. вай халқи худоро дӯст намедошт ва онро маҷбур карда буд ки дар сохтмони азим ки номи вайро бояд машҳур мекард, иштирок намояд. кор бениҳоят вазнин буд. аз гил хишт рехтан, об ва сангҳои вазнинро кашондан. фиръавн метарсид ки халқи худо зидди вай бармехезад. барои ҳамин вай фикр карда баромад ки чӣ тавр зиёдшавии онро боз дошта мешавад. фиръавн эълон кард ки халқи худо набояд писар дошта бошад. дар ин вақт як зан писар таваллуд мекунад ва модар ки сахт фарзандашро дӯст медошт, фаҳмид ки чӣ тавр метавонад писарашро наҷот диҳад. нақшаи вай дар ҳақиқат ҳам хуб буд. 3 моҳ вай фарзандашро пинҳон кард. баъд сабади мустаҳкам бофт. ҳамаи сурохиҳои онро маҳкам намуд, то ки сабад дар об шино карда тавонад ва ба дарунаш латтаи мулоимро паҳн кард. аз он гаҳвораи хурдагаки зебо баромад ки ба дарунаш писарашро гузоштан мумкин буд. баъд зан сабад ва писарашро ба назди дарёи нил бурд. аз қафои вай духтари калонияш Марьям равон шуд. дар назди дарё модар писарашро бусид ва оҳиста ба даруни сабад гузошт.
баъд вай оҳиста сабадро ба рӯи об гузошт ва сабад ғарқ нашуд. писар дар даруни он хушк буд ва модар ба хона равон шуд. вале марьям дар назди соҳил монд то бинад ки бо бародари хурдакаки вай чӣ рӯй медиҳад. дери нагузашта духтарак овозҳоро шунид. вай қамишҳои соҳилро як тараф намуд ва духтари фиръавнро дид ки ба назди дарьё барои шустушӯӣ кардан омада буд. мумкин вай сабадро мебинад ва кӯдакро меёбад. марьям чӣ кор кунад? инак духтар бояд интихоби муҳим мекард. вай метавонист дар назди соҳил монад ва кӯшиш намояд ки ба бародараш ёрӣ диҳад, ё метавонист ба хонаашон гурезад. ва ана марьям чӣ кор кард? вай дар ҷояш истод то ҳама корро бинад ва шунавад. духтари фиръавн сабадро дид ва ба канизакаш фармон дод ки онро биёрад. ба кӯдаки дар даруни сабад хоб буда нигариста, духтари фиръавн ҳамон замон вайро дӯст дошт. вай писаракро мусо номид ва гуфт ки барояш писар мешавад. он гоҳ марьям ба назди духтари фиръавн омад ва ба вай гуфт: ман метавонам доя ёбам ки барои кӯдак ғамхорӣ хоҳад кард. шумо ба ман иҷозат медиҳед ки ин корро бикунам? о бале, ин барои вай хуб хоҳад буд, ҷавоб дод духтари фиръавн. марьям ба хонаашон шитобид то ки ин хабари хушро ба модараш расонад. ба онҳо иҷозат доданд ки мусои хурдакакро ба худашон гирифта барои духтари фиръавн калон кунанд. ин ҳаёти вайро наҷот медиҳад. ягон вақт мусо дар қасри фиръавн зиндагӣ хоҳад кард. худо хурсанд буд ки марьям ба оилаи худ ёрӣ дод. вай ғамхорӣ намуд ки мусои хурдакак дар бехатарӣ бошад. ин ба нақшаҳои худо дохил мешуд. танҳо ман не. мусо дар миср чун шоҳзода тарбия меёфт ва дар қаср бо ҳуқуқи писари калонии фиръавн зиндагӣ мекард. вале мусо медонист ки дар ҳақиқат вай аз насли халқи худо мебошад. мусо медид ки фиръавн ҳамватанони вайро маҷбур мекунад ки кори вазнинро иҷро кунанд ва бениҳоят норозӣ буд ки онҳоро ба ғуломон табдил доданд. вай мехост ба халқи худо ёрӣ диҳад, вале андеша накарда рафтор намуд. он тарзе ки вай хост ёрӣ диҳад ба худо маъқул набуд. ғайр аз ин, мусо худро ба хашми фиръавн гирифтор намуд. барои ҳамин ба мусо лозим омад ки аз миср фирор кунад. солҳои зиёд вай чӯпон буд. ва боре вақте ки мусо гӯсфанд мечаронд, вай равшании аҷибро дид. ин буттаи фурӯзон буд, вале оташ шохчаҳои онро намесӯзонд. мусо наздиктар омад ва овози худоро шунид ки аз миёни буттаи сӯзон мебаромад. мусо кафшҳояшро аз пояш кашид, зеро ҷое ки вай меистод махсус буд ва наздиктар омад. худо мехост ки мусо ба миср баргардад. барои ҳамин ӯ гуфт: ман мехоҳам ки ту халқи маро аз миср ба замини худаш баргардонӣ. мусо розӣ шуд ки фармони худоро иҷро кунад. мусо ҷавоб дод: танҳо ман не. чӣ тавр ман фиръавнро розӣ кунонда метавонам ки халқи туро ҷавоб диҳад? аммо худо ба мусо гуфт: ман бо ту хоҳам буд. мумкин акнун мусо ба худо гӯш дод, вале мусо такрор кард: танҳо ман не. одамон ба ман бовар нахоҳанд кард. онҳо номи туро донистан мехоҳанд. ман ба онҳо чӣ ҷавоб медиҳам? ва он гоҳ худо ба мусо гуфт: ман воҷибулвуҷуд ҳастам. ана номи ман. акнун мусо ба худо гӯш дод? не. вай ба гуфтаи худаш истодагарӣ мекард. танҳо ман не. халқ бовар намекунад ки ман туро дидам. ба ҷавоби ин худо ба мусо фармуд ки асои чӯпониашро ба замин партояд. ҳамин ки асо ба замин расид, ҳамон лаҳза ба мор табдил ёфт. худо ба мусо фармуд ки морро аз думаш гирад ва дар дасти мусо мор аз сари нав ба асо табдил ёфт. ин корро дар назди халқи ман бикун, гуфт худо, ва халқ мефаҳмад ки ту маро дидӣ.
ин маротиба мусо розӣ шуд? Не, вай исроркориро давом медод. вале ман зебо гап зада наметавонам ва сухани ман нофаҳмо аст. худо гуфт ки дар ин ҳам ба мусо ёрӣ хоҳад дод ва ваъда дод ки ҳамроҳи вай ба миср бародараш ҳорун одами сухандон меравад. инак мусо бояд интихоби муҳим мекард. вай фармони худоро шунид ва акнун медонист ки худо аз вай чӣ мехоҳад. вай метавонист фармони ӯро иҷро кунад ва ба миср баргардад, ё ин ки метавонист баҳси бефоидаро давом диҳад. ва мусо чӣ кор кард? вай қарор дод фармони худоро иҷро кунад ва розӣ шуд ки ба миср баргардад. худо хурсанд буд ки мусо ба ӯ итоат кард. мусо аз қуввати худ шубҳа мекард, вале аз он чизе ки вай аз худо шунид хавотир буд. ва мусо ба миср равон шуд то ба халқи худ ёрӣ диҳад ки наҷот ёбад. не мусо ва бародари вай ҳорун ба миср баргаштанд. онҳо ба фиръавн гуфтанд ки худо фармуд халқи ӯро озод кунад, вале фиръавн ба онҳо бовар накард. он гоҳ ҳорун асоро ки ҳамон лаҳза ба мор мубаддал гашт ба замин партофт. вале фиръавн чун пештара ба онҳо бовар намекард ва ҳатто дар бораи он шунидан намехост ки халқи худоро ҷавоб диҳад. вай гуфт не. мусо фиръавнро таъкид намуд ки худои вай ягона худои ҳақиқӣ аз тамоми худоҳои мисрӣ пуриқтидор аст. фиръавн дар бораи худоҳои худаш фикр кард. барои чӣ вай бояд пурқудратии худои мусоро эътироф кунад? ва ӯ боз гуфт не. он гоҳ худо ба мисриён бадбахтиҳоро равон кард. ин бадбахтиҳо ҷазои худо ном доштанд. аввал худо оби дарёро ба хун мубаддал кард, баъд қурбоқаҳои бадафтро фиристод. ва он гоҳ мусо боз аз фиръавн пурсид ки оё халқи худоро ҷавоб медиҳад? вале фиръавн ҷавоб дод не. ва худо ба сари мисриён пашачаҳои хурдакаки нешдорро бирехт ва баъдтар магазҳои калонро фиристод. ӯ ба ҳайвоноти хонагӣ ваборо равон кард ки аз он мемурданд. аз вабои дигар дар бадани одамон ва ҳайвонот варами думбалдоре пайдо мешуд. баъд худо жола ва малахҳоро равон кард. ниҳоят ба миср торикӣ фаромад. одамони фиръавн сахт тарсиданд. акнун ту халқи худоро ҷавоб медиҳӣ? пурсид мусо. инак фиръавн бояд интихоби муҳим мекард. вай метавонист бовар кунад ки худои мусо худои пурқудрат аст ва ҳокимияти ӯро бар одамон, ҳайвонот ва ҳодисаҳои табиат эътироф намояд. ва он гоҳ вай бояд халқи худоро ҷавоб медод, ё ин ки вай метавонист онро мисли пештара дар ғуломӣ нигаҳ дорад. ва фиръавн боз гуфт не. худо ғамгин буд ки фиръавн ба пурқудратии ӯ бовар накард. ӯ мусоро равон кард ки халқи ӯро озод кунад. ва ягон вақт худо ба мусо ёрӣ медиҳад ки ин корро иҷро кунад. фисҳ. фиръавн иҷозат надод ки халқи худо аз миср барояд ва худо ба ин мамлакат ҷазоҳои вазнинро фиристод. баъди ҳар як ҷазо мусо аз фиръавн мепурсид ки оё халқи худоро ҷавоб медиҳад? вале ҳокими миср доимо ба вай ҷавоб медод не. худо ғайр аз он ки ба мисриён фариштаи маргро фиристад илоҷи дигар надошт. вале пеш аз он ӯ мехост боварӣ ҳосил кунад ки халқи ӯ аз ин ҷазо дилпур муҳофизат меёбад. барои ҳамин худо ба мусо дастури аниқ дод ки вай ба дигарон гуфта диҳад ки чӣ кор кардан лозим аст. паҳлударии хонаҳои худро бо хуни барра бимолед. ин барои фариштаи марг аломат мешавад ки барои вай ба ин хона роҳ нест. ном пазед ва то ки он тезтар пазад ба он хамиртуруш наандозед. инчунин дар оташ барраро бирён кунед ва вақте ки онро мехӯред ҳар лаҳза барои тарк намудани хонаҳои худ тайёр бошед.
инак халқи худо бояд интихоби муҳим мекард. вай метавонист ба худо бовар кунад ва ҳамаи корҳои муҳимро анҷом диҳад. бо хуни барра паҳлудариҳоро бимолад, зуд хӯрокро тайёр намуда зуд онро истеъмол намояд. ё ин ки халқи худо метавонист дар зери юғи мисриён азоб кашида мондан гирад. ва ана одамон чӣ кор карданд? пеш аз он ки фариштаи марг ба шаҳр ворид шуд, онҳо паҳлудариҳоро бо хуни барра молиданд. онҳо фатир пухта онро ба сабзаҳои талх чун рамзи вақтҳои вазнини ғуломияшон хӯрданд. ин вақт фариштаи марг дар кӯчаҳои шаҳр мегашт. онҳо либосҳои болоияшонро набароварда мехӯрданд, то ки бе ягон мамоният ба роҳ баромада тавонанд. фариштаи марг наздик мешуд, вале хуни барра онҳоро муҳофизат мекард. фариштаи марг аз назди хонаҳои халқи худо гузашта мерафт. ягон нафари онҳо ба ҳалокат нарасид. фариштаи марг ба хонаҳои ҳамаи мисриён ворид шуд ва ниҳоят ба қасри фиръавн равон шуд. он шаб фиръавн ба назди мусо ва ҳорун одаме фиристод ва ба онҳо гуфт: аз миср равед. халқи худо озод шуда буд. худо розӣ буд ки одамони ӯ ба ӯ бовар карданд ва чӣ тавре ки ӯ гуфт ҳамон тавр карданд. худо онҳоро муҳофизат кард ва ба онҳо озодӣ дод. аз мобайни баҳр бо хушкӣ. мусо ва халқи худо мисрро бо як шодию ғурур тарк намуданд. онҳо бо худ харҳо ва бузҳо, говҳо ва гӯсфандҳояшонро гирифтанд. ягон одам аз халқи худо дар миср намонд. ҳамаи онҳо ба замини падари худ иброҳим равон шуданд. калонсолон ва кӯдакон мерафтанд, пиронсолон ва ҷавонон мерафтанд. онҳо дигар ғуломони фиръавн нестанд. мумкин аз як тараф инчунин менамуд ки гӯё онҳо ба сайругашти азиме баромада буданд. вале фиръавн дар миср монд. вақте ки тарси вай гузашт, вай ба ғам фурӯ рафт, аммо баъд аз он ба ғазаб омад. фиръавни ба хашм омада мусоро ба он айбдор кард ки вай бо ҳилаву найранг ӯро маҷбур намуд ки халқи худоро ҷавоб диҳад. фиръавн 600 ҷанговарро ҷамъ карда аз қафои гурезаҳо равон шуд. онҳо дар аробаҳои тездав ба роҳ баромаданд ва бо худ найзаҳои тезро гирифтанд. онҳоро пур аз қарори қатъӣ буданд ки мусоро манъ кунанд ва халқи худоро ба миср баргардонанд. худо халқи худро пештар ва пештар мебурд. рӯзона ӯ ба халқ роҳро дар сутуни абр пешопеши онҳо рафта нишон медод ва шабона дар сутуни оташ, то ки ба онҳо рӯшноӣ бахшад. ниҳоят онҳо дар пеш баҳри қулзумро диданд. онҳо ба қафо нигоҳ карда диданд ки дар дурии биёбон чанг мехезад. дар абри чанг онҳо фиръавнро бо аробаҳо ва ҷанговаронаш диданд ки саросима аз қафои гурезаҳо сур карда мехостанд бо зурӣ ба миср баргардонанд. халқи худо тарсид. дар пеши худ вай баҳрро медид. дар қафо бошад фиръавн ва ҷанговарони ӯро. барои ҳамин одамон аз худо илтимос карданд ки ба онҳо ёрӣ диҳад. вале баъд онҳо аз мусо ба ғазаб омаданд. барои чӣ ту моро аз миср баровардӣ? беҳтараш мо дар он ҷо дар ғуломӣ мемондем. ин аз он беҳтар аст ки мо дар биёбон бимирем. мусо одамонро ором карда гуфт: натарсед. ба шумо танҳо лозим аст бубинед ки чӣ тавр худо барои шумо ғамхорӣ хоҳад намуд. ӯ ҳам фиръавн ва ҳам ҷанговарони ӯро нобуд мекунад ва моро наҷот медиҳад. инак халқи худо бояд интихоби муҳим мекард. одамон метавонистанд ба сарвари худ мусо бовар кунанд ва интизор шаванд ки кай худо ба вай чӣ тавр рафтор карданро мегӯяд. ё ин ки онҳо метавонистанд ба қуввати худ такя карда худашон фикр кунанд ки чӣ кор кардан лозим аст.
агар одамон қарор медоданд ки худо иқтидор надорад ба онҳо ёрӣ расонад, мумкин аст ки онҳо ба Миср бармегаштанд. ва ана халқи худо чӣ кор кард? вай ба сарвари худ Мусо нигоҳ кард. мусо навакак ба худо гап зад ва он кореро мекард ки худо мехост. мусо дасташро ки асоро медошт боло кард ва ба баҳр ишора намуд. ҳамон лаҳза шамоли сахте вазид ва болои обро ба ҷунбиш даровард. шамол шаби дароз вазид ва пагоҳ об ба ду тараф тақсим шуд ва дар мобайни баҳр як қисми хушкӣ пайдо шуд. халқи худо дер накарда ба роҳ даромад ки ба тарафи дигари соҳил мебурд. ҳамроҳи одамон ҳайвоноти онҳо низ мерафтанд. аз ду тараф мавҷҳо меҷунбиданд. об лаппиш мехӯрд. аз қафои онҳо аробаҳои наздикшуда истодаи фиръавн овоз мебароварданд. аммо халқи худо дар хушкӣ аз байни баҳр мерафт ва худро дар бехатарӣ ҳис мекард. вақте ки баррачаи охирин ба соҳил баромад, худо ба мусо фармуд ки аз сари нав ба баҳр бо асояш ишора кунад. ҳамин ки мусо ин корро кард, об ба ҷои аввалаи худ баргашт ва қисми боқимондаи хушкиро маҳкам кард. мавҷҳо пӯшида шуданд ва фиръавн ҷанговарони вай ва аробаҳояшро гур карданд. халқи худо хурсанд буд ки ба мусо бовар кард. мусо сарвари хуб буд. вай худоро гӯш мекард ва худо ба вай ёрӣ дод одамонро ҳатто он вақте ки ин номумкин менамуд халос кунад. احکام‌های نیک خدا. موسی و خلق خدا سفر خود را به زمین ابراهیم دوام می‌دادند. خدا آنها را محافظت می‌کرد و همیشه همراهشان بود. باری خدا به موسی فرمود که به قله کوه برآید. خدا برای خلقش یک چند احکام را دادن می‌خواست، ولی آدمان از خدا می‌ترسیدند. برای همین خدا به موسی فرمود که این احکام ها را شنود. خدا می‌دانست که قانون های او یا اینکه احکام ها به آدمان ضرورند تا اینکه در حیات خود آنها را استفاده برند. آدمان باید دانند که خدا و یکدیگر را چگونه دوست داشتن لازم است. خدا خواست این احکام ها را به موسی چون تحفه مخصوص از خود بخشد. خدا آنقدر آدمان را دوست می داشت که قرار داد به آنها برای خوبی آنها احکامهای خود را بخشد. وقتی که آدمان به قانونهای خدا اطاعت کرده زندگی می کنند، حیات آنها خوب می گذرد. اینک موسی باید انتخاب مهم می کرد. وی می توانست احکامهای خدا را گوش کند و بعد آنها را به آدمان فرماند که آنها را چگونه اجرا کنند و خوشبخت باشند. یا اینکه وی می توانست قرار دهد که با وی شرط نیست خدا را گوش کند. موسی قرار داد به خدا گوش دهد و خدا با وی احکام های خود را داد. احکام یکم: خدا را بیشتر از همه چیز و کس دوست دار. احکام دوم: یگان خداها را تصویر نکن و به آنها سجده نکن. احکام سوم: نام خدا را همیشه با احترام به زبان گیر. احکام چهارم: یک روزی هفته را برای عبادت و سجده خدا ببخش. احکام پنجم: والدین خود را دوست دار و حرمت نما. احکام ششم: قتل نکن. احکام هفتم: شوهر یا زن خود را تا دم مرگ دوست دار. احکام هشتم: دزدی نکن. احکام نهم: در حق آدمان دیگر شهادت دروغ نده. احکام دهم: آن چیزی را که به دیگران تعلق دارد آنقدر سخت نخواه که این همه فکرهای تو را فرا گیرد. احکامهای خود را خدا در روی سنگ ها نوشت که محزن نام داشتند. این نوشته ها در روی سنگ به نهایت مهم بودند. اگر آدمان احکامهای خدا را اجرا کنند خوشبخت خواهند بود و خدا از آنها راضی خواهد بود.
موسی نابود شد. آن وقتی که موسی در قله کوه با خدا گپ میزد، خلق وی را در پایان در وادی انتظار بود. وقتی زیاده موسی نبود. بعد وی به نزد آدمان برگشت، ولی به مدت کوتاه و باز به کوه برآمد. این مراتب وی خیلی دیر نبود و آدمان به شبهه افتادند که آیا سروری آنها زنده باشد یا نه. آدمان فکر کردند که اگر موسی اینقدر دیر گم شد، ممکن است که دیگر تماما به نزدشان برنگردد و اگر موسی نباشد کی به جای وی با خدا گپ میزند. آدمان خدا قرار دادند که اکنون به آنها خدای دیگر لازم است. آنها به خاطر آوردند که مصریان خداهای بسیار داشتند. مصریان هیکل خداها یعنی بت‌ها را از سنگ می تراشیدند یا از گل می ساختند. بعضی بت‌ها را حتی از طلا می ریختند. تنها خلق خدا فراموش کرده بود که این خداها حقیقی نبودند و یگان قدرت نداشتند. بت‌ها را به خاطر آورده آدمان چیزهای طلایی خود را جمع کرده به برادر موسی هارون دادند. آنها از وی خواهش می‌کردند که از این طلا هیکل خدا را که آنها دیده و به آن سجده کرده می‌توانستند بریزد. اینک هارون باید انتخاب مهم می‌کرد. وی می‌توانست گوید که آدمان طلاهای جمع کرده اشان را برگشته گیرند، زیرا موسی زنده است و البته برمیگردد. وی می‌توانست باور کند که خدا خلق خود را ترک نکرده است و البته آن را به زمین ابراهیم می‌رساند. یا اینکه وی می‌توانست طلای آدمان آورده را آب کرده از آن بت سازد که آدمان دیده می‌توانستند. ممکن موسی در حقیقت دیگر هیچگاه برنگردد و دیگر کسی یافت نشود که درباره آنها با خدا گپ زند. و هارون چه کار کرد؟ وی از طلا گوساله کلان ریخت و به همه اجازت داد که این بت را خدا نامند که آنها را از مصر برآورد. آدمان به بت تحفه ها آوردند. بعد از این در نزدش رقص و بازی کردند. آنها به گوساله طلایی سجده می کردند، زیرا گمان داشتند که موسی دیگر هیچگاه بر نمی گردد و کسی یافت نمی شود که درباره آنها با خدا گپ زند. در همان لحظه که آدمان به گوساله طلایی سجده می کردند، موسی برگشت و از خلق خود چنان خشمگین شد که لوحه های سنگین را که در آنها احکام های خدا نوشته شده بودند بر زمین زده شکست. موسی از هارون پرسید: تو چی کار کردی؟ خشمگین نشو، جواب داد هارون. ولی موسی به هارون فهماند که چطور خدا از هارون و خلق برای کاری کردهشان در غضب است. موسی از سری نو به نزد خدا رفت و از او التجا کرد که خلقش را ترک نکند و وی از کوه با 2 لوحه سنگین دیگر فرآمد. در لوحه های نو نیز چون در پیشینه ها احکام های خدا نوشته شده بودند. خدا از موسی راضی بود، برای همین خواهش وی را اجرا کرد. خدا از وعده به زمین ابراهیم آوردن خلق خود دست نکشید. بعد از سالهای زیادی سفر آدمان خدا به زمینی که خدا وعده کرده بود خواهند رسید. کرنه ها را نوازید. چند سال خلق خدا در بیابان آواره بود، اینقدر بسیار. در این وقت کودکان به وایه رسیده عائله‌دار شدند. بسیاری آنها بابا و بیبی شدند و وقتی که آنها به وایه می رسیدند دیگران پیر گشته در بیابان می مردند. نهایت موسی و خلق خدا به زمین ابراهیم نزدیک شدند. تا اینکه به خانه نوی خود رسند، به آنها تنها لازم بود که از دریای اردن گذرند و در این وقت موسی خیلی پیر شده بود. خدا با وی فرمود که به کوه برآید که از آنجا وی می توانست در ساحل دیگری اردن زمین را از نظر گذراند. موسی زمین وعده شده را دید و جان داد. موسی سروری خوب بود و وقتی که وی مرد خدا به خلق خود سروری خوبی دیگر یهوشع ابن نون را داد. سروری نو آدمان را از دریای اردن گذراند و اینک آنها به شهر کلان یریحو
наздик шуданд, ки бо деворҳои мустаҳкам гирд карда шуда буд. сокинони ин шаҳр намехостанд, ки заминашон ба халқи худо тааллуқ дошта бошад. еҳуша ибни нун медонист, ки худо ин заминро барои халқи худ ваъда карда буд. барои ҳамин вай бо диққат худоро, ки ба вай нияташро кушод, гӯш кард. худо ба еҳуша ибни нун гуфт: ту бояд халқи маро вақте ки вай муддати 6 рӯз як маротиба дар гирди деворҳои Ерихо мегардад, роҳбарӣ кунӣ ва дар рӯзи ҳафтум шаҳрро 7 маротиба давр занед. касоне ки карнайҳоро мебаранд, бояд онҳоро баланд навозанд ва баъд бигзор халқ бо тамоми овоз фарёд занад. вақте ки шумо инро иҷро мекунед, деворҳои Ерихо меафтанд. инак еҳуша ибни нун бояд интихоби муҳим мекард. вай метавонист ба худо гӯш диҳад, халқро ҷамъ кунад ва гирди девори Ерихо давр занад. баъзеҳо мумкин гумон кунанд, ки аз ин ҳеҷ чизи хуб намебарояд. ғайр аз ин сокинони Ерихо эҳтимол бар ҳоли онҳо хоҳанд хандид. вале худо гуфт, ки маҳз ин ба халқи худо ёрӣ медиҳад, ки шаҳрро аз худ кунанд. ё ин ки еҳуша ибни нун метавонист одамонашро ба қафо ба соҳили дигари урдун баргардонад ва дигар ҳеҷ гоҳ кӯшиш накунад, ки замини ба онҳо ваъда кардаи худоро соҳиб шавад. охир деворҳои мустаҳками Ерихо ин қадар дастнорас менамуданд. ва ана еҳуша ибни нун чӣ кор кард? вай одамони худро ҷамъ намуд ва ҳамроҳи онҳо ҳар рӯз як маротиба гирди Ерихо гашт ва ин корро ҳам рӯзи якум, ҳам дуюм, ҳам сеюм, ҳам чаҳорум, ҳам панҷум ва ҳам шашум кард. касоне ки карнайҳоро мебардоштанд, баланд менавохтанд. рӯзи ҳафтум ҳама боз ҷамъ шуданд ва гирди шаҳр 7 маротиба давр заданд. вақте ки онҳо бори ҳафтум гаштанд, навозандаҳо боз ҳам баландтар навохтанд. баъд еҳуша ибни нун фармуд: вақт расид, фарёд занед ва ҳама чуноне ки метавонистанд бо тамоми қувват баланд фарёд заданд. вақте ки онҳо ин корро карданд, деворҳои Ерихо фурӯ ғалтиданд. акнун халқи худо дар замини ба вай ваъда кардаи худо зиндагӣ карда метавонист. худо хурсанд буд, ки еҳуша ибни нун гуфтаҳои ӯро иҷро кард. халқи худо низ хушбахт буд. акнун онҳо замини худро доштанд ва худо ҳамроҳашон буд. ҳамроҳ рафтан. на чандон дуртар аз он замине ки худо ба халқи худ дода буд, зани ҷавоне бо номи Рут зиндагӣ мекард. вақте ки баъзе одамон аз халқи худо ба замини онҳо кӯчиданд, вай хеле хурсанд шуда буд. вақте ки дар мамлакате ки онҳо зиндагӣ мекарданд гуруснагӣ оғоз ёфт, дар наздикии вай як оила иборат аз 4 нафар сокин шуданд. Рут хушбахт буд, зеро ҷавоне аз ин оила шавҳари вай шуд. вале хушбахтии Рут кӯтоҳ буд. бисёр ҳодисаҳои нохуш рӯй доданд. сарвари ин оила вафот кард. баъд аз ин шавҳари Рут ва бародараш мурданд. дар оила аз 4 нафар танҳо як модар монд. номи вай Наоми буд. вай аз хонаи худ дар дурӣ зиндагӣ мекард ва инак Наоми фаҳмид, ки дар ватани вай ҳосили фаровони гандумро ҷамъ карданд. барои ҳамин Наоми қарор дод, ки ба шаҳри худ Байтлаҳм бармегардад. ду зани ҷавон, ки занҳои писарони мурдаи вай буданд, гуфтанд, ки ҳамроҳи вай рафтан мехоҳанд. яке аз ин занҳо Рут буд, дигараш Орфо ном дошт. Наоми фикр кард, ки ба келинҳои вай беҳтар мешавад, ки дар ватани худашон монанд ва инро ба онҳо гуфт. Орфо қарор дод, ки Наоми ҳақ аст. барои ҳамин хушдоманашро бусида бо вай видо кард. инак Рут бояд интихоби муҳим мекард. вай метавонист ҳамроҳи Наоми ба замини халқи худо равад
با وی در آنجا زندگی کند و خدای ناامیро آنچنان دوست دارد که ناامی خودش دوست می داشت. یا اینکه وی می توانست به خانه پیشینه خود برگردد. وی می توانست در وطن خودش زندگی کند و خدایی را که ناامی دوست می داشت از خاطر فراموش کند. و انا رود چی گفت؟ ناامی، من به آن جایی که تو می روی می روم. خلق تو خلق من می شود. خدای تو خدای من می شود. پیرزن خرسند بود که با وی لازم نمی شود به وطنش تنها برگردد. به بیت لحم آنها از راه دور خسته و گرسنه رسیدند. یک آدم نیک با نام بوعز در صحرای خود خوشه های گندم را برای آنهایی که تنقیسی می کشیدند می ماند. کمبغلان می توانستند خوشه ها را جمع کرده به خودشان گیرند. رود نیز به این صحرا برای جمع کردن خوشه ها می آمد. بعد برای خودش و ناامی نان می پخت. بوعز اهمیت داد که چطور رود با پیرزن مناسبت خوب می کرد. وی می توانست گوید که رود خوشدامنش را مثل مادری خود دوست می داشت. بوعز خواست باوری حاصل نماید که این دو زن برای زندگی کردن همه چیزی ضروری را دارند. روز از روز بوعز می دید که چطور رود با یک محبت درباره پیرزن غمخواری می کند. وی فهمید که محض درباره این گونه زنی نیک آرزو داشت و اینک باری وی از رود خواهش کرد که زنی وی شود. ناامی چنان خوشبخت بود. اکنون وی می دانست که رود در زمین گذشتگان وی زندگی می کند و او نیز در اینجا خوشبخت می شود. دیری نگذشته رود و بوعز پسردار شدند. خردکک عبید نبیره یکمی ناامی بود. ناامی بیبی خوشبخترین زمین بود. بوعز پدری خوشبخترین بود. رود مادری از همه خوشبخترین بود. عبید کودک خوشبخترین بود. خدا نیز خرسند بود. او از آن راضی بود که رود نیک با این گونه محبت به عائله‌ای که خدا برایش داده بود غمخواری میکرد. از تو خواهش میکنم به من پسر ده. غم همسفری همیشگی حنا بود. این زن در خانه زیبا که همیشه تازه و آزاده نگاه می داشت زندگی می کرد. شوهر وی مردی توانا و نیک بود. حنا یک چیز نداشت، کودک، و این وی رو بسیار غمگین می کرد. هر سال حنا و شوهر وی برای عبادت کردن به خدا به جایی برای این پیش بینی شده می رفتند. آنها به خیمه کلان می در آمدند که در آنجا تمام خلق خدا به خدا عبادت می کرد. وقتی نوبتی به آنجا سفر کردن رسید. اینک حنا باید انتخابی مهم می کرد. وی می توانست به خیمه در آمده به خدا دعا کند. می توانست به او درباره غمهایش گپ زند و می توانست به آن باور کند که خدا دعاهای وی را می شنود و به آنها جواب می دهد. یا اینکه حنا می توانست در خانه مانده گرفتار غم شود. آخر وی سالهای دراز از خدا کودک طلب می کرد ولی تا حال کودک دار نمی شد. ممکن خدا دعاهای وی را نمی شنود. و حنا چیکار کرد؟ وی با شوهرش به جای برای به خدا عبادت کردن با نیت رفت. وی به خیمه در آمد و به دعا کردن شروع نمود. وی به خدا درباره غم کلان خود گفت و به او نقل کرد که وقتی زنهای دیگر درباره کودکانشان گپ میزنند خود را چگونه تنها حس میکند. وی به خدا برای شوهرش و خانه‌اش شکر گفت ولی وی خواهش التجا میکرد که او به وی کودک دهد. و باز حنا به خدا وعده داد. وی وعده داد که اگر پسردار شود پسرش را تمام ایام عمرش به خداوند میبخشد. و همین که پسرک وی به وای میرسد حنا وی را به خانه خدا میآورد. آن روز در آنجا ایلی خدمت میکرد. وی در نزدیکی آن جای می نشست که حنا گریه کرده دعا میکرد و همه سخنان وی را میشنید. وی به حنا گفت که خدا به دعاهای وی جواب میدهد.
зан ғам хӯрданро бас кард ва хушбахт ба хонааш баргашт. вай ҳанӯз кӯдак надошт, вале хушбахт буд, зеро ба худо дуо кард, дилашро ба ӯ холӣ кард ва ғам аз синаи вай дур шуд. 1 сол нагузашта буд ки Ҳанно писар таваллуд кард. худо дуоҳои вайро шунид. ҳанно кӯдакашро бениҳоят дӯст медошт ва ба вай Самуил ном гузошт. вай ангуштони даст ва пойҳои кӯдакро мебусид. вай алла мегуфт, оббозӣ медаронд ва хӯрок медод. Самуил ба воя мерасид ва ба қадри кофӣ калон шуд ки дар хонаи худо хизмат карда тавонад. барои ҳамин Ҳанно ва шавҳараш вайро ба назди Эли оварданд, то ин ки писари онҳо ба вай барои хизмат кардан ба худо ёрӣ расонад. Самуил ёрдамчии хуб буд. ҳар сол Ҳанно писарашро хабаргирӣ меомад ва ба вай либоси нав меовард. вай аз шукргузорӣ кардан ба худо барои он ки ба вай ин гуна писари аҷоибро дода буд, хаста намешуд. Ҳанно хурсанд буд ки беис барои кӯдаки ояндааш дуо мекард. худо барои Ҳанно хурсанд буд, барои он ки вай боварӣ дошт ки ӯ албатта ба дуоҳои вай ҷавоб медиҳад. худо дар бораи Самуили хурдакак ғамхорӣ мекард. писар калон шуд ва чӣ тавре ки Ҳанно ваъда карда буд, тамоми ҳаёташро ба хизмати худо бахшид. ҷанговари азимҷусса. довуд, довуд, фарёд мекард касе аз дур. довуд дар саҳро дар байни гӯсфандони чарида истода менишаст ва нашунид ки вайро фарёд карданд. чӯпони ҷавон барбад менавохт ва олами офаридаи худоро ҳамд мехонд. довуд ба хотир меовард ки чӣ гуна вай шерро вақте ки он ба рамаи вай наздик шуд пеш кард. аз фалахмони на он қадар калони худ ва якчанд санг андохт ва шер гурехт. овоз баландтар садо дод: довуд ба хона биё. овози барбад паст шуд ва довуд зуд ба сӯи хонаашон ки аз он ҷо падараш интизор буд равон шуд. ман мехоҳам ки ба назди бародарони калоният равӣ, гуфт падараш ба довуд. онҳо ҳамроҳи дигар ҷанговарон дар қатори қушуни калон меҷанганд ва ман мехоҳам донам ки корҳои онҳо чӣ гунаанд ва боз ба онҳо нон, панир ва масолеҳи дигарро бибар. ва инак довуд бо буғча ва барпат барои кофтани бародарони калонияш баромад. вай бояд супориши падарашро иҷро мекард. ҳангоме ки вай дар байни ҷанговарони дигар бародаронашро меҷуст, ҳис намуд ки қушун рӯҳи ҷанговарияшро гум кардааст. бародарони вай ки одатан ҷасур менамуданд, гӯё ки аз чизе ба тарс омада буданд ва маҳз онҳо ба довуд нақл карданд ки дар қушунҳои душман ҷанговаре ҳаст ки касе ҷуръат намекунад бо вай мубориза барад. ин ҷанговар ҷолиёт ном дорад ва ӯ на танҳо паҳлавони ҳақиқӣ, балки азим ҷӯса аст. ҳама чизи ҷолиёт бузург аст. дастони бузург, китфони бузург ва қомати вай низ бениҳоят бузург аст. инак довуд бояд интихоби муҳим мекард. вай метавонист бовар кунад ки агар муқобили ҷолиёт ба мубориза барояд, худо худаш тарафдори вай мешавад, ё ин ки вай метавонист ба хонаашон баргардад. охир қиёфаи ҷолиёт дар ҳақиқат ҳайбатовар буд. ва ана довуд чӣ кор кард? аввал вай ба ҷанговарон гуфт ки бо ҷолиёт ба мубориза мебарояд ва баъд ба подшоҳ рӯй овард. худоё ки маро аз шер наҷот дод, аз паҳлавон низ наҷот медиҳад. подшоҳ Шоҳул дудила буд. барои ҷангидан ту ҳоло ҳанӯз ҷавон ҳастӣ. вале вақте ки ба подшоҳ нақл карданд ки довуд чӣ гуна ҷасур аст, вай ба ҷавон гуфт: бирав ва бигузор худо бо ту бод. подшоҳ ба довуд таклиф кард ки худими синро ба бар кунад, вале довуд рад кард. довуд инчунин шамшерро нагирифт, зеро онро истифода бурда наметавонист. ҷанговари ҷавон ба подшоҳ гуфт: ман дар либоси худам мемонам ва бо худ
фалахмонро мегирам. довуд аз даруни ҷӯй 5 санги силиқро гирифт ва ба сӯи ҷолиёд қадам зад. ҳамин ки ҷолиёд рақибашро дид, ба ҳоли чӯпонбача чунон хандид ки аҳамият надода монд ки чӣ тавр вай ба фалахмони дар дасташ буда сангро гузошт. паҳлавон инчунин ба он низ ки довуд фалахмонро дар болои сараш тоб дод аҳамият надод. ҷолиёд то он вақте ки санги аз фалахмон сардода шуда рост таққе ба пешонии вай назад, тамоман нафаҳмид ки чӣ рӯй дода истодааст ва баъд аз ин вай афтид. вақте ки ҷолиёти сарнагун шударо бародарони довуд ва ҷанговарони дигар диданд, ба онҳо ҷасорат баргашт. агар довуд ҷолиётро мағлуб карда тавонист, онҳо низ бо душмани дилхоҳ ҷангида метавонанд. он рӯз қушуни Шоул ғалаба ба даст овард. шараф ба довуд, шараф ба довуд. ҷасурии довуд ба худо писанд омад ва довуд хурсанд буд ки умедашро аз ёрии худо наканд. دوستان ابدی. ایوناتان و داوود آدمانی تماما دیگر بودند. داوود چوپان بود، ایوناتان پسر پادشاه. چوپان کمبغل بود، پسر پادشاه بای. یکی فلخمان را ماهرانه استفاده می برد، دیگری از کمانغولک تیر می زد. ولی با کیم کدام راه داوود و ایوناتان دوستانی بهترین گشتند. بار پادشاه شاول پدر ایوناتان چنان از داوود خشمگین شد که جوان مجبور شد از خشم پادشاه گریزد. ایوناتان و داوود فهمیده نمی توانستند که سبب این چی باشد. آخر داوود یگان کاری بد نکرده بود. ایوناتان برای دوست خود غم می‌خورد و نمی‌خواست که پدرش به وی یگان ضرر رساند. اینک ایوناتان باید انتخابی مهم میکرد. وی میتوانست فهمد که برای چی پدرش اینقدر از داوود خشمگین شد و فکر کرده برایت که چگونه دوستش را محافظت نماید. یا اینکه وی میتوانست با پدرش گفته دهد که داوود در کجا پنهان شده است و دوستیش را با چوپان بچه ابدی از خاطر برآورد. و انا ایوناتان چیکار کرد؟ وی نقشه نجات دادن داوود را ترتیب داد. هنگامی که من با پدرم گپ زنان میکنم، گفت وی با دوستش، در قفای سنگ کلان پنهان شو. بعد از صحبت با او من از کمانغولک 3 تیر میزنم و نوکرم را میفرستم که آنها را جمع کند. اگر من با وی گویم که تیرها را به من آورد، بدان که خطری به تو تهدید نمی کند و پدر من به تو ضرر نمی رساند. ولی اگر من به نوکرم فرمایم که تیرها را به شهر برد، بدان به تو خطر تهدید می نماید و جانت را با گریختن خلاص بکن. بعد از صحبت با پدرش ایوناتان فهمید که داوود نباید به نظر پادشاه نمایان شود. برای همین وی به صحرا برآمد و پی هم 3 تیر زد. به نوکرش گفت زودتر دو، نیست. نوکر تیرها را جمع کرد و به شهر برگشت. و داوود از قفای سنگ کلان برآمد تا که به ایوناتان خیر و خوش کند. دلهای آنها پر از غم بود، ولی آنها به یکدیگر قول دادند که چه کاری روی ندهد آنها همیشه دوست خواهند ماند و آنها قول خود را اجرا کردند. خدا راضی بود که ایوناتان و داوود دوستان خوب برآمدند و هنگامی که پادشاهی به خشم آمده جوان را دنباله گیری میکرد، خدا درباره داوود غمخواری میکرد. حتی پادشاهان خطا میکنند. داوود از شاول سالهای زیاد پنهان میشد، ولی شاول وفات کرد و داوود پادشاه شد. وی کوشش میکرد که پادشاهی نیک و خوب باشد و راست رفتار کند. وی بسیار با خدا گپ میزد و برای خلق همه کاری را که از دستش می آمد میکرد و خلق پادشاه خود را دوست می داشت. ولی باری داوود کاری را کرد که آن را درست گفته نمیشد. وی اهمیت داد که یکی از جنگاورانش زنی خیلی زیبا دارد. داوود چنان سخت خواست وی را به زنی گیرد که شوهر زیبا صنم را کشت و او را به زنی گرفت. خدا از داوود تماما ناراضی بود، ولی به هر حال وی را دوست می داشت. برای همین
ӯ ба одаме бо номи нотон фармуд ки чашмони подшоҳро ба он чизе ки вай кард кушояд. нотон ба назди подшоҳ омад ки ба вай як ҳодисаро нақл кунад. бо нақшаи худо ин ҳодиса бояд ба Довуд ёрӣ медод фаҳмад ки чӣ гуна бадӣ кардааст. камбағале оғоз кард суханашро нотон. як гӯсфанд дошт. сарватдор гӯсфандони бисёр дошт, вале сарватдор аз камбағал ягона боигариашро кашида гирифт. инро шунида Довуд ба ғазаб омад ва хост ки дарҳол ин сарватдорро ҷазо диҳад. вай бояд ба камбағал барои гӯсфандаш товон диҳад, хитоб кард подшоҳ. ва он гоҳ нотон гуфт: Довуд, ин одам ту ҳастӣ. худо ба ту ин қадар бисёр додааст, вале ту аз одами дигар занашро кашида гирифтӣ ва ба худ зан кардӣ. инак Довуд бояд интихоби муҳим мекард. вай метавонист иқрор шавад ки кори манфур кард, вай аз кори кардааш пушаймон шавад, ё ин ки вай метавонист чунин вонамуд кунад ки ягон кори баде накардааст. ва ана Довуд чӣ кор кард? пеш аз ҳама вай ором шуд. вай аз он ки бадӣ кард чунон шармгин шуд. вай фаҳмид ки зидди худо гуноҳ кардааст. барои ҳамин подшоҳ дуо кард. вай аз хатогии худ пушаймон шуда буд ва аз худо хоҳиш мекард ки вайро бубахшад. худо ғамгин шуда буд ки подшоҳ рафтори бад кард, вале ӯ аз он розӣ монд ки Довуд ба суханони нотон гӯш дод. Довуд аз гуноҳи кардаи худ тавба кард ва акнун боз метавонист подшоҳи нек бошад. تحفه‌ای از همه بهترین. داوود پسری داشت که نامش سلیمان بود و روزی فرا رسید که سلیمان پادشاه شد. پادشاه نو خدا را دوست می داشت و به او سجده می کرد. باری خدا در خواب به وی روی آورد و گفت: از من چیزی را که می خواهی طلب بکن و من آن را به تو می دهم. ممکن سلیمان اول درباره آن فکر کرد که ثروتمند بودن خوب است و او صاحب همه آن چیزی که می خواهد می شود. عجایبات است وقتی که پول بسیار داری. بعد ممکن سلیمان درباره آن فکر کرد که خیرتمند شدن بهتر است. نه تنها آدم عاقل و همه چیز را دانستن، بلکه آن خیرتی را دارا گشتن که امکانیت انتخابی درست کردن را می دهد. این تحفه را داشته ممکن می شود به آدمان یاری دهی و به خدا مقبول باشی. اینک سلیمان باید انتخابی مهم می کرد. وی می توانست از خدا خیرت طلبد تا که به او مقبول باشد و به آدمان خدمت کند، یا اینکه وی می توانست ثروت طلبد تا که همه آن چیزی را که می خواهد داشته باشد. و سلیمان چیکار کرد؟ وی به خدا گفت: تو مرا بر خلق سرشمار پادشاه مانده، ولی من نمیدانم که به آن چگونه یاری دهم. به من نشان ده که چه درست و چه نادرست است. تنها تو به من این را کشاده می توانی. به خدا انتخاب سلیمان که از او نه باییگری بلکه خیرت طلب می کرد خیلی خوش آمد و او به پادشاه جواب داد: من به تو خیرت می دهم. و بعد او دوام داد: غیر از این من به تو ثروت می دهم. سلیمان چگونه انتخاب خوب نمود. دارای استعداد قرارهای خیرتمندانه قبول کردن و آدمان را می آموخت که چطور درست رفتار نمایند و مقبول خدا باشند. همه قرارهای قبول کرده سلیمان عادلانه بودند. با مرور وقت سلیمان آدمی ثروتمند نیز شد. وی برای خلق معبدی زیبایی ساخت که در آن به خدا عبادت کردن ممکن بود و برای خودش قصری با حشمت ساخت. خدا راضی بود که سلیمان از او خیرت طلب کرد. او خواهش پادشاه را اجرا کرد و به وی از این هم بسیار داد. یک مشت آرد. آفتاب سر الیاس را می سوزاند. وی از تشنگی و گرسنگی عذاب می کشید. خیلی باز بر روی زمین باران نباریده بود.
بباران چشمه ها خشک شدند. بباران گندم نمی روید. بباران زیتون نمی پخت. پس روغن نیز نبود. خدا به الیاس فرمود که به شهر دوردست رود و گفت که در آنجا یک زن او را خورانده می تواند. و اینک الیاس به این شهر روان شد. در راه وی زنی را واخورد که چوبهای خشک را می چید. الیاس از وی پرسید به من کمی آب و نان نمی آری؟ ولی زن جواب داد در خانه من یک مشت آرد و کمی روغن مانده است. این تنها برای آن می رسد که یک مرتبه برای خودم و پسرم نان پزم. الیاس وی را آرام کرد. نترس که برای من نان پزی. خدا به من کوشاد که تا آن وقتی که باران نبارد آرد و روغن تو تمام نخواهد شد. اینک زن باید انتخاب مهم میکرد. وی می توانست برای الیاس نان پزد. وی می توانست امید بندد که خدا وی و پسر وی را به خوراک نمی ماند. یا اینکه وی می توانست الیاس را راند و از آرد آخرین برای خودش و پسرش نان پزد. و انا این زن چیکار کرد؟ وی نان پخت و آن را به الیاس داد. الیاس همه آن را خورد و گفت که وی برای خودش و پسرش باز نان پزد. چطوری که الیاس وعده کرد به وی هم آرد و هم روغن رسید. هر روز زن برای 3 آدم نان می پخت ولی آرد و روغن تمام نمی شد. خدا تا آن زمانی که باران نبارید ذخیره های وی را پر می کرد و بعد گندم خوشه کرد، زیتون پخت و گرسنگی خاتمه یافت. خدا خرسند بود که زن به الیاس نان داد و باور کرد که خدا درباره وی، پسرش و الیاس غمخواری می کند. آببازی 7 کرته در یک روز. نعمان سرلشکری بزرگ بود. همه وی را برای جسوری و فعل خوبش حرمت می کردند. ولی این جنگاوری جسور گرفتاری بیماری بیدوا بود. تمام بدن نعمان از زخمهایی که وی را درد می دادند و بدنش را بدافت کرده بودند پر بود. نعمان بسیار می‌خواست که کسی به وی مدد کند. در خانه نعمان دخترک زندگی می‌کرد که به زن وی یاری می‌داد. وی در مملکت تولد شده بود که خلق خدا زندگی می‌کرد. دخترک خدا را دوست می‌داشت و آدمانی را نیز می‌شناخت که او را دوست می‌داشتند. یعنی از این آدمان پیغمبری خدا با نام الیشا بود. نعمان و زن وی به یاردمچی خردکک خود بسیار نیک بودند. برای همین وقتی که دخترک درباره بیماری نعمان فهمید خیلی غمگین شد. وی پیغمبر الیشا را به خاطر آورد و فکر کرد که احتمال الیشا میداند که به خوجین وی چگونه یاری دادن ممکن است. بار زن نعمان یاردمچی خردککش را به نزدش فریاد کرد. دخترک به نزد خانومش آمد تا فهمد که او به وی چی میگوید. اینک دخترک باید انتخابی مهم میکرد. وی می توانست به زن نعمان درباره آن گوید که الیشا خدا را دوست می دارد و به آدمان یاری می رساند، یا اینکه وی می توانست درباره پیغمبر چیزی نگوید. آخر وی تنها دختری خردکک است. برای ضم این از مملکت دیگر هیچ کس فکر کرده نمی توانست که کنیز این گونه آدمی مهم مثل نعمان به خواجه خود یاری داده می تواند. و انا دخترک چیکار کرد؟ وی به زن نعمان گفت من آدمی را می دانم که خدا را دوست می دارد. نام وی الیشا می باشد. شوهر شما می تواند با وی واخورد. من باوری دارم که الیشا خواجه مرا صحت می کند. نعمان وقتی که درباره آدمی که وی را صحت کرده می توانست فهمید بسیار خرسند شد. وی و یاردمچیانش به عرابه ها اسب‌های از همه دوند را بستند و اسب‌ها آنها را به آن جایی که الیشا زندگی می کرد بردند. پیغمبر به نعمان گفت تو باید 7 مرتبه به آبهای اردن غوطه زنی و آنگاه زخمهای تو نابود می شوند. این مصلحت نعمان را غمگین کرد. وی چندین مرتبه بدن خود را می شست و یگان بهتری را حس نمی کرد. ولی یاردمچیان سرلشکر گفتند اگر الیشا به تو یگان کاری مشکل را می فرمود تو با خرسندی آن را اجرا می کردی
آیا 7 مراتبه به اردن غوطه زدن به تو مشکل است؟ رود و این در حقیقت به تو یاری دهد. و نعمان به نزد دریا آمد، به آب در آمد و مراتبه یکم غوطه زد، هیچ چیز تغییر نیافت. وی مراتبه دویم غوطه زد، یگان دیگرگونی. وی بدن خود را مراتبه سیوم، چهارم، پنجم و ششم شست، زخمهای بدنش کمتر نشدند. آنگاه وی مراتبه هفتم غوطه زد و به ساحل برآمد. وی باز به دستانش نگریست و یگان زخم ندید، نه در پایهایش، نه در کتفان و نه در سرش. نعمان شفا یافت. خدا خرسند بود که دخترک به خانم خود درباره الیشا گپ زد. سرلشکر نیز خیلی خرسند بود و به پیغمبر منتداری خود را بیان کرد. با شرافت آن که دخترک برای وی چیکار کرد، نعمان خدا را دوست داشت. اینک گوش کنید. وقتی که یوشیاهو 8 ساله شد، با وی لازم آمد که با کاری عجیب مشغول شود. وی پادشاه شد. پسر میخواست پادشاه خوب شود و یگان خطاگی نکند. وی میخواست نه آن چیزی را که وی دوست میشمارید اجرا کند، بلکه آن چیزی را اجرا کند که خدا درست میحسابید. وی کوشش میکرد که تمام عمر محض این گونه رفتار کند. وقتی که یوشیاهو جوان بود، دید که معبد به تعمیر احتیاج دارد و از آنجا آن چیزهایی را که به معبد تعلق ندارد برآوردن لازم است. برای همین وی کارگران را جمع نمود تا آنها معبد را تعمیر کنند و همه چیز زیادتی را از آنجا برآورند. هنگام تعمیر کارگران یک چند دستنویس را یافتند. این دستنویس ها یک چند سال در معبد بودند ولی کسی درباره آنها نمیدانست. دستنویس ها ورقه های لوله پیچ شده را به خاطر می آوردند و در آنها احکام های خدا، همانهایی که خدا یک وقتها به موسی داده بود، نوشته شده بودند. یکی از یاردمچیان یوشیاهو دستنویس ها را به قصر پادشاه آورد و بعضی آنها را به پادشاه با آوازی بلند بخواند. یوشیاهو خیلی غمگین شد. به وی فهمو شد که سال از سال آدمان مملکت وی احکام های خدا را ویران میکردند. اینک یوشیاهو باید انتخابی مهم میکرد. وی میتوانست این دستنویس ها را تا آخر خواند تا فهمد که احکام های خدا را چگونه رعایت کردن لازم است و بعد از این خلق را جمع کرده به آنها احکام های خدا را خواند و پس آنها را آموزد که چطور آن را رعایت کنند. یا اینکه یوشیاهو میتوانست به یاردمچیش بفرماید که این دستنویس ها را گرفته برد و گوید که احکام های خدا را مهم نمی حسابد. و پادشاه چی را انتخاب کرد؟ خلق را به معبد فریاد کرده خودش در نزد پایه بلند ایستاد و با آواز بلند به خواندن دستنویس ها شروع نمود. آدمان یوشیاهو را گوش کرده درباره احکام خدا، محبت و وعده های او میفهمیدند. و در همانجا در معبد پادشاه و خلق او وعده دادند. آنها وعده دادند که خدا را دوست می‌دارند و احکام‌هایش را اجرا می‌کنند. خوب است که آدمان خواستند خدا را دوست دارند و باز به او گوش دهند. خوب است که یوشیاهو احکام‌های خدا را یافت و آنها را از خلق خود پنهان نکرد. غراس شیران در تمام کوچه های شهر پهن می شد. شیران گرسنه به خوردن همه چیز تیار بودند. دانیال و رفیقان وی نیز غراس شیران را می شنیدند. آنها می دانستند که در شهر چاه با شیران گرسنه وجود دارد و به آن آدمان گناه کرده را می پرتایند. بسیار وقت آنهایی را که به پادشاه اطاعت نکرده بودند. دانیال دوست خوبی پادشاه و یکی از مهمترین یاردمچیان وی بود. غیر از این
پادشاه میخواست دانیال را بر سر همه نزدیکان خود سرور گذارد. یاردمچیان دیگری پادشاه دانیال را دوست نمی داشتند. آنها به خدا باور نداشتند و به او چطوری که دانیال میکرد سجده نمی کردند. غیر از این آنها نمیخواستند که دوست پادشاه یاردمچی مهمترین وی گردد. برای همین در قصر ضد دانیال سوء قصد کردند. یاردمچیان دیگری پادشاه به نزد پادشاه آمدند و او را باور کناندند که قانون نو را برآوردن لازم است. آنها به حاکم خود گفتند: حضرت، ما قانونی بزرگ برآوردیم. موافق این قانون همه آدمان در مدت 1 ماه باید تنها به تو دعا کنند. تمام این وقت آدمان از حقوق به دیگر آدم یا خدا دعا کردن محروم می شوند. اگر آنها این فرمان تو را ویران کنند به چاه شیران پرتافته خواهند شد. پادشاه گمان کرد که ممکن این قانون خوب است. برای همین وی برای قبول کردن آن راضی شد و به آن امضا گذاشت. دانیال درباره قانون نو پادشاه شنید، ولی وی می‌دانست که این گونه قانون را اجرا کردن ناممکن است، زیرا تنها به خدا دعا کردن لازم است. غیر از این چندین سال پیش موسی قانون‌های با خود خدا داده شده را نوشته بود که آن را اجرا کردن لازم است. دانیال می‌دانست که اگر قانون آدمان را مجبور می‌کند که احکام‌های خدا را ویران کنند، این قانون بد است. اینک دانیال باید انتخابی درست می‌کرد. وی می‌توانست به خدا دعا کند چطوری که همه وقت می‌کرد. در این حالت وی را احتمال شبی دراز به چاه شیران می‌پرتایند. حتی فکر کردن دهشت‌آور است که حیوان‌های گرسنه با وی چیکار می‌کنند، یا اینکه وی می‌توانست به قرار پادشاه اطاعت کند. آنگاه به وی لازم می‌شود که نه به خدا بلکه به پادشاه دعا کند و شاید چنین وانمود کند که به پادشاه سجده کرده ایستاده است، ولی پنهانی به خدا دعا کردن گیرد. و دانیال چیکار کرد؟ وی درست رفتار کرد و هر روز به خدا دعا کردن را دوام میداد. هر روز وی نه 1 بار و حتی 2 بار دعا میکرد. وی 3 مرتبه در 1 روز دعا میکرد و هنگام دعا کردن وی پنهان نمیشد. اصلا وی این کار را در نزد تیریزه های کشاده میکرد. دلخواه آدم وی را دیده میتوانست. البته یاردمچیان دیگری پادشاه دیدند که چطور دانیال دعا میکند و البته آنها درباره این به پادشاه گفتند. پادشاه خیلی غمگین شده بود. وی نمیخواست یاردمچی مهمترین خود را به چاه شیران پرتاید. وی کوشش نمود فکر کرده برآید که چطور به دوست خود یاری دهد، ولی قانون را که خود وی امضا گذاشته بود دیگر کردن ممکن نبود. اینک یاردمچیان پادشاه دانیال را دستگیر نموده بعد از نشست آفتاب به چاه پرتافتند. تمام شب پادشاه چشمانش را محکم نکرد. هر دقیقه او تصور میکرد که دانیال حاضر چی کار کرده ایستاده است. هنوز صبح ندمیده وی سوی چاه شیران دوید. به کنار آن نزدیک شده وی خطاب نمود: دانیال، خدای تو را از شیران بدهیبت محافظت نمود. پادشاه به درون چاه نگریست، بعد چشمانش را پاک کرد و باز به پایان نگریست. در آنجا در بین حیوانهای درنده دانیال می نشست، صحت و سلامت. خدا فرشته اش را روان کرد. به پادشاه جواب داد: دانیال، وی دهان شیران را بست و آنها به من آسیب نرساندند. خدا می دانست که من یگان کاری بد نکردم. چطور پادشاه خرسند شد که دانیال زنده است؟ خدا نیز خرسند بود که دانیال احکامهای او را اجرا میکرد و میخواست درست رفتار کند و محض همین گونه وی رفتار نمود. سیاحت در درون شکم ماهی. بار خدا به یونس گفت: من به تو کار دارم. من میخواهم که تو به ساکنان شهر نینوه یاری دهی. آنها خطاهای بسیار میکنند. من میخواهم که آنها مرا دوست دارند و به من اطاعت کنند. من این چنین میخواهم که
آنها با یکدیگر مناسبت‌های نیک داشته باشند. اینک یونس باید انتخاب مهم میکرد. وی میتوانید به نینوه رود و آن کاری را کند که خدا به وی فرموده بود. ساکنان این شهر احتمال وی را دیدن نخواهند، ولی وی به هر حال آن کاری را میکند که خدا میخواهد. یا اینکه یونس میتوانست قرار دهد که کاری به وی داده خدا را اجرا کردن نمیخواهد. و یونس چه کار کرد؟ وی قرار داد پنهان شود. وی با تمام قوه سوی بحر دوید و به کشتی نشست که به سوی نینوه نمی رفت. کشتی به سوی تماما دیگر روان بود. احتمال گریزه امید داشت که در بحر کشاد خدا وی را نمی یابد. ولی خدا خیلی خوب می دانست که یونس در کجا است. خدا شمال سختی را در بحر برخیزاند و در بحر طوفان بزرگی به عمل آمد. موجهای عظیم به کشتی می ریختند. ملاحان پیش از این هیچ مراتب چنین موجهای عظیم را ندیده بودند. یونس می فهمید که این طوفان بزرگ را خدا برخیزاند و او بسیار نغز می دانست که باید چه کار کند. یونس به ملاحان گفت: من از خدا پنهان شدم و این طوفان را او برخیزاند. اگر شما مرا به موجها پرتایید، طوفان آرام می گردد. ملاحان این کار را کردن نمی خواستند، ولی آنها می فهمیدند که این لازم است. برای همین یونس را به بحر پرتافتند. موجها همان لحظه آرام شدند و ملاحان نجات یافتند. ولی یونس نمیدانست که با وی چی روی میدهد. وی در اطراف خود آب و ساکنان عجیب بحر را، ماهیچه های سرخ خردکک، ماهی های زرد نچندان کلام و یک ماهی عظیم را دید. وی چونان عظیم بود که همه ماهی های در اطراف شنا داشته و حتی یونس را فرو برد. به شکم ماهی افتیده یونس به دعا کردن شروع کرد. وی فهمید که خدا این مخلوق را برای آن روان کرد که وی را نجات دهد. برای همین وی به خدا منتداری بیان نمود و وعده داد که به او اطاعتکار می شود. و بعد چه روی داد؟ ماهی عظیم به نزد ساحل شنا کرد، دهانش را گشاد و همه ماهی های خورده‌اش را قی کرد. همراه آنها یونس نیز به ساحل برآمد. وی به نهایت خوشبخت بود و خدا باز به یونس فرمود که به نینوه رود. این مراتب یونس میدانست که چگونه انتخاب کند. وی به خدا اطاعت کرد و به آن جای رفت که خدا فرموده بود. ساکنان نینوه یونس را گوش میکردند و غم میخوردند که رفتاری نادرست نمودند. آنها قرار دادند که زندگیشان را عوض میکنند. آنها یکدیگر را دوست میدارند و بیش از همه آنها خدا را دوست خواهند داشت. خدا خرسند بود که یونس نهایت به او گوش داد و یاردمچی او شد. او شادی میکرد که ساکنان نینوه نیز میخواهند او را دوست دارند و به او اطاعت کنند.